Croeso i'n digwyddiad ni am ganu pop a Phrotest yn y Llyfrgell Genedlaethol. Nia Mai Daniel ydw i, fi'n archifydd yn y Llyfrgell yn gweithio yn yr Archif Gerddorol Gymreig. A heddiw mae dy fi banel gwych o gerddorion amlwg sydd hefyd wedi bod yn ymwneud â cherddoriaeth Phrotest mewn gwahanol ffyrdd dros y blynyddoedd. Mae Rhys Mwyn yn golofnydd ac archeolegydd ac yn gyn-ganwr a chwaraewr gitar bas gyda'r band roc a punk Cymraeg Anhrefn. Mae hefyd yn hyrwyddwr cerddoriaeth ac ers 2016 mae'n cyflwyno i raglen radio recordiau Rhys Mwyn ar nos Lun ar BBC Radio Cymru. Telenores a chantores sy'n canu cerddoriaeth traddodiadol Gymreig yw Gwenan Gibbard. Hi yw awdur y llyfr Merched y Chwyldro, Merched Pop Cymru'r 60au a'r 70au. Mae hi'n gweithio i sain ac hefyd ar hyn o bryd yn ysgrifennu traethawd PhD ar archif Myredd a Phyllis sydd gyda ni yma yn y llyfrgell. Mae Efa Supertramp yn gantores punk gwerin o Gymru gyda gitar acwstig a llais pwerus. Yn wreiddiol o Ogledd Cymru, a mae bellach wedi cael ei lleoli yn Llundain, mae Efa yn canu yn Saesneg ac Cymraeg ac wedi bod yn gweiddi am gamweddau'r byd ar ryw ffyrdd neu gilydd ers iddi ddechrau ei band punk dwyieithog, The Stilettos, yn 15 oed. Mae Dafydd Iwan yn wleidydd, yn bregethwr cynorthwyol, canwr poblogaidd a chyfansoddwr caneuon, awdur a chyfarwyddwr busnes. Mae'n cael ei adnabod fel canwr Phrotest ac yn un o'r ffigurau mwyaf amlwg y scene pop a gwerin yng Nghymru hyd heddiw. Yn 1969, sefydlodd gwmni recordio sain gyda Hugh Jones a Brian Morgan Edwards, ac mae wedi bod yn ffigwr amlwg gyda Phlaid Cymru a Chymdeithas yr Iaith Gymraeg dros y blynyddoedd. Awdur, perfformiwr a DJ yw Gareth Potter. Mae wedi chwarae mewn nifer o grwpiau ar hyd y blynyddoedd, gan gynnwys Clustiau Cŵn, pan oedd Gareth ond yn ei 60au, a pop negatif wastad yn yr 80au. Ffurfiodd y band traddodiad ofnus gyda Mark Lug, ac wedyn Tŷ Gwydyr adeg Eisteddfod Genedlaethol 1990 yng Nghymru. Ysgrifennodd a pherfformiodd mewn drama gyda'r teitl Gadael yr 20fed ganrif, sy'n hanes hunangofiannol ei anturiaethau yn y byd pop Cymraeg. Felly ga i ddechrau trwy diolch yn fawr iawn i chi gyd am fod ar y panel ac yn edrych mlaen at gael sgwrs gyda chi heddiw am canu Phrotest a phop yng Nghymru. A falle gallwn ni ddechrau gyda'r cwestiwn digon agored a dechrau gyda Dafydd Iwan. Mae Dafydd Iwan yn amlwg wedi cyfansoddi nifer o ganeuon Phrotest Cymraeg. Rhai o'r mwyaf adnabyddus felly yw Carlo, Croeso 69, Peintio'r Byd yn Wyrdd, Can Victor Jara, Mae Rhywun yn y Carchar, a mae yna rhestr hirfaith ohonyn nhw. Felly Dafydd, i ddechrau gyda chi os gai, beth byddech chi'n dweud yw canu Phrotest? Shwmai bawb. Ga i ddechrau drwy ddweud mae gennau broblem gyda'r gair protest. Dwi erioed wedi gweld fy hunan fel canwr protest, achos o'n i bob amser yn meddwl y mod i mewn caneuon yn cynnig rhywbeth gwahanol. Hynny yw, nid caneuon yn erbyn rhywbeth, ond caneuon dros drefn newydd. A swn i'n dweud bod hynna'n wir am bob ffurf ar gerddoriaeth protest, beth sy'n cael ei alw gerddoriaeth protest. Fysa'n ddiddorol clywed beth i barn gweddill y panel ar y mudiad punk er enghraifft, a'i mudiad yn chwalu yr hen drefn oedd o, neu mudiad i greu trefn newydd. Felly, mae gennau chydig bach o broblem gyda'r gair protest am i fod yn swnio mor negyddol. Gair gyda chi'n dewis yn lle protest felly? Wel, caneuon gwleidyddol. Sam llawer o bwys am y labeli yma, ond yr unig bwynt dwi'n trio wneud ydy mae can yn ei hanfod yn rhywbeth positif, yn rhywbeth creadigol. Ac felly, os ydych chi yn dewis canu am sefyllfa wleidyddol o unrhyw fath,
mae can yn naturiol yn chwilio am y peth gwell, am y man gwyn man draw, am y ffordd well o wneud pethau. Felly, os o'n i'n canu'n erbyn Maggie Thatcher, o'n i jyst ddim yn llawn casineb tuag at Maggie Thatcher, o'n i'n meddwl am be fydde yn well i Gymru na bobl fel Maggie Thatcher. Pam o'n i'n canu'n erbyn Carlo, oedd o'n byd i wneud efo casau un person, oedd o yn erbyn y drefn fo'n archaidd y frenhinol ac yn mynegu y dyhead am fyd mwy gwaraidd a gweriniaethol. Hynny yw, felly, dyna'r pwynt cyntaf fyswn ni'n licio gwneud, ydy bod caneuon yn ei hanfod yn bethau credigol, positif, hyd yn oed os dyn nhw'n swnio fel eich bod chi'n trasio'r ffordd bresennol. Ac wrth gwrs, beth sy'n codi allan o'r gael protest neu caneuon gwleidyddol neu beth bynnag, ydy pa mor barod ydy'r drefn bresennol, pa mor barod ydy'r cyfryngau swyddogol i dderbyn y syniadau newydd yma. Ac wrth gwrs wedyn, dyn ni'n cael elfen o sensoriaeth ar hyd y blynyddoedd yn cael allan rai pethau o'r brif ffrwd. Ac mae hwnna yn agwedd ddiddorol o'r testyn yma. Yn i ba raddau mae'r cyfryngau, hyd yn oed heddiw, dyn ni'n gweld enghraifft yn ddiweddar yma, hollol amlwg o S4C yn dweud wrth Barry Horns, na gewch chi ddim canu'r geiriau yna, maen nhw'n rhy wleidyddol. Gewch chi chwarae'r gan, mae'n gret o gan. O'n i'n meddwl bod hynna'n hollol sarhaus, ynddo? A dyma chi rai o'r geiriau, o'n nhw'n wleidyddol. What we want, some self-determination, Cymru rydd, lead us to liberation, Cymru rydd, resist our annexation. Ie, hollol diflewyn ar dafod, ond fe wrthodwyd yr hawl i ganu honna gan S4C am bod nhw'n dweud mae'r rhaglen am bêl-droed oedd y wal goch. A doedd ddim eisiau dod â politics mewn i bethau. Wel, chymod, dyna agwedd ddiddorol o'r pwnc canu gwleidyddol yma. Gan bod chi wedi sôn am punk, falle afi at Rhys Mwyn nesaf y punk o ran dy ddiffiniad di o beth yw canu protest. I ti'n gweld e fel rhywbeth yn erbyn rhywbeth neu rhywbeth mwy cadarnhaol? Just mynd yn ôl am eiliad at y Barry Horns yn cael ei gwahardd. Peth cyntaf nhw sy'n ni wedyn efo'r sioe radio'r nos lun, o dweud mae rhaid i ni chwarae'r Barry Horns, ond heb ddeu gormod. Dyn nhw sy'n ni chwarae o, ond weithiau mae rhywun yn teimlo efo'r busnes cael gwahardd, allwn ni or-wneud y peth, dyn nhw sy'n ni jyst penderfynu chwarae o. Ond mae Dafydd yn hollol iawn, mae yna ganeuon, beth sydd ddifyr heddiw, mae yna ganeuon gen Steve Eves, John Boy, mae yna ganeuon gen Trina Coch, cofiwch am yr N-words Cymraeg, ac dwi yn gwybod yn waith efo'r BBC, mae'r caneuon yna ar restr chawn ni ddim chwarae nhw ar y radio oherwydd y gair N-word. A ger bod sentiment y caneuon yn hollol iawn. Wrth gwrs, dyn ni'n Steve Eves neu Trina Coch ddim wedi sgwennu neu cyfansoddi'r caneuon yna mewn unrhyw ffordd hiliol, ond mae'r amser yn newid. Mae'r holl beth rhaid dynamic. Rhaid dynamic. As o'n i'n meddwl am y cwestiwn, mae yna gymaint o ganeuon hollol amlwg. Ac o'n i'n meddwl am gan fel TikTok, byw bywyd wrth y cloc, geiriau Mark Roberts y cyrff. A mi oedd jyst yn sôn am ei fywyd o'n gweithio yn y Butchers yn Llanrwst, a gyd nhw eisiau gwneud i bod mewn band. Di hwnna'n wleidyddol go iawn, ac eto mi yn adlewyrchu reality, pobl Cymraeg, rwle fel Llanrwst, y chwilio fel y Dafydd yn dweud am rhywbeth gwell. Wedyn, mae'r ffin yn dena iawn yn dydy. Dyna fy punk rock, mi oedd na elfen efo punk o wrthryfela, a dwi'n credu ymwrthod geith Gareth ger ymlaen ar hyn i wedyn, mi oedd y syniad sicr, Sex Pistols ar yna gyd, mi oedd nhw'n ymwrthod a beth wedi bod o'r blaen. Ond na gan gen y Clash yn doedd in 1977 o Beatles o Rolling Stones. Felly oedd o rhywbeth oedd yn cael ei wneud mwyn creu
y byd newydd yma. A nwsyn ni addasu hwnna mewn rhyw ffordd i'r byd Cymraeg trwy ymwrthod efo pethau wedi bod cynt. Felly yn hynny o beth, be oedd o dwi'n credu, di meddwl mwy am y peth rwan, cynnig narratif arall. A dyna, yn ei trio crisialu geiriau Dave R. Edwards datblygu, be nath Dave adlewyrchu pethau ddo weld oedd o bron fel stand-up comedian efo drych di torri yn edrych ar Gymru'r delweddau ma'n dod yn ôl. Ond mi ddari o gynnig fel cannoedd eraill, fel Marcerf, narratif gwahanol. A dwi'n credu difyr Dafydd y sôn am Victor Hara rwan ynddo. Oedd yr holl broses yna bod ni'n gallu cael mynegiant Cymraeg ond trafod Chile, neu trafod y mudiad gwrth apartheid, ddoth hwnnw allan o punk, ag o'r protest 60au, lle oedden ni'n cael y rhyddid i drafod pethau nhw. So ni gyd, gymaint o'n ni, wneud gwaith fo'r mudiad gwrth apartheid yn yr 80au, Dafydd wneud lot o Hanif Banjin roddan. Oedd hwnna'n bwysig bod y narratif Cymraeg yn fwy eang, nid just sôn am arwyddion, neu nid sôn am yr iaith neu tryweryn, bod ni'n gallu cael y mynegiant llawn. Mewn geiriau eraill ni, sori, mae o'n ofnadwy o eang a chymleth yn dydy'r holl beth. Ydy. Gareth, ti eisiau dod mewn ar y pwynt yna o ran beth yw dy ddiffiniad di o canu protest? Does dim un diffiniad, oes e? Mae canu protest yn gallu cael ei defnyddio fel sloganiaid mwyn protestio. Tymod, rhaid i fi tynnu lawr falle gan y chwyldro. A mae hwnna'n atgoffa fi, enghraifft, o bod ar yngwyliau pan o'n i'n blentyn yn y 70au yn y gogledd. A dad yn cwyno, I don't know where I'm going, meddwl fe. We're lost again. Someone's taken all the blooming signs down, cos o gartre di-Gymraeg yn y de ddwyrain ydw i. Ond mae dad yn gefnogol i bethau Cymraeg a Chymreig a phethau felly. Tymod, oedd nhw'n fans o Dafydd Iwan, ironically. So oedd ni'n chwerthin am hwnna. Un o'r recordiau gyntaf ges i erioed oedd Yma Mae Ngân gen Dafydd. Felly yn blentyn bach iawn, oedd sentiment fel can yr ysgol yn sipo mewn i fi. Reit, deall nawr, oedd bobl falle ddim yn cael dysgu pethau'n Gymraeg pan oedden nhw'n iau. Ac mi o'n i'n sylweddoli pa mor lwcus oeddwn ni i gael addysg ddwyieithog, neu addysg Gymraeg felly. Ond gyda'r pwynt am punk, tymod, rhaid i fi tynnu lawr, gall hwnna fod yn slogan punk, rhywbeth eitha negyddol ond positif negyddol, baswn i'n dweud. Wedyn y mudiad post-punk wedyn yn adeiladu rhywbeth newydd. Mi oedd punk yn ddig iawn, ac mi oedd e fel scattergun, yn saethu at bob dim, jyst yn cael go at y dinosaurs, oedd o gwmpas o'r blaen, yr hen sîn, a eisiau creu rhywbeth hollol newydd. Ond, mae'n gallu fod yn slogan, a mae'n gallu fod yn rhywbeth sydd yn adlewyrchu. So, mae'n gallu fod yn colli iaith, rhywbeth sydd yn adlewyrchu, neu mae'n gallu fod yn slogan amazing fel Free Nelson Mandela. Siwr o fod siwr o fod y gan protest mwy llwyddiannus erioed, swn i'n deud, gan y special AKA, nawr Jerry Dammers, pan nath sgwennu'r gan, pan nath rhywun ofyn iddo fe wneud rhywbeth i'r mudiad anti-apartheid. Fun fact i bawb, doedd Jerry Dammers ddim yn gwybod pwy oedd Nelson Mandela. Mae fe'n edrych mewn, sgwennu'r gan, a dyma pawb yn y byd wedyn yn gwybod pwy oedd Nelson Mandela, 25 years in captivity. Ti'n gwybod? A wedyn mae hwnna'n ysbrydoli Bryn Fôn, tata both up unwaith, mae'r gan yna wedi llwyddo. So, ti'n gwybod, dyna'r ddau begwn dwi'n meddwl, ar adlewyrchiol, a'r knee-jerk, a'r slogan. Nes i ysgrifennu can o'r enw Rhyw Ddydd, a mae hwnna'n rhyw gyfuniad o'r ddau, oedden ni eisiau sgwennu can bop, oedd ddim yn ddig, oedden ni wedi gwario lot o amser ar ochr punk, a gyda ti gwydyr, oedden ni eisiau gwneud rhywbeth ond yn fwy poblogaidd, yn fwy dod â phobl at ei gilydd. So rhyw ddydd, fe gawn ni gerdded yn rhydd. Rhywbeth oedd yn
edrych ymlaen at, fel o Dafydd yn dweud, beth gall Cymru fod. So, Symud mlaen at Efa, ti'n cantores punk, ond bydde ti'n disgrifio dy hun fel canu caneuon protest? Byswn ni, achos mae'n siŵr mae pobl wedi disgrifio fi fel hynna, so dwi wedi acceptio hynna. Ac i fi oedd cerddoriaeth yn just wbath nath roed rhyddid iddo fi, fatha disgrifio syniadau yma oedd gyda fi, ac hefyd nath o roi addysg i fi hefyd, fatha nath punk wneud fi isio cymryd sylw i gwleidyddiaeth, ac mae wedi newid bywyd fi completely, really, fatha rwan dwi'n rhan o lot o campaigns sydd yn fel helpu refugees neu yn trio roed llais i pobl traws, ac dwi'n meddwl fatha peth anhygoel am cerddoriaeth protest, a dwi ddim efo problem efo'r gair yna o gwbl, a dwi'n meddwl mae mwy o caneuon na beth da ni'n meddwl yn ganeuon protest, fatha whether mae o'n fatha rhywun yn canu am body positivity, i wneud merched teimlo'n well achos fod y media yn neud ni gyd teimlo'n drwg am cyrff ni, neu os mae o'n rhywun yn canu am police repression, mae'n gymaint o caneuon fysa pobl ddim yn eich galw'n music protest, dwi'n meddwl sydd yn, ac mynd nôl i be oedd Gareth yn deud am y slogans ac faint o bwerus maen nhw'n gallu bod. Yn 2019, oedd na can gan Stormzy, ac oedd na just un llinell yn efo, sef F the government, F Boris. Ac nath hwnna just explodio, just un llinell yn y gan, ac oedd pobl yn mynd tu allan i San Steffan, efo hwn ar placards. Just un llinell, o'n i'n meddwl oedd hynna'n really pwerus, ac oedd gweddill i gan ddim yn really gwleidyddol o gwbl. Ond be mae cerddoriaeth yn gallu gwneud ydy fatha ymuno pobl, ac dangos iddyn nhw, os da ni gyd yn dod at yn gilydd, faint o pwer sgynna ni. Ac dwi'n meddwl mae'r sefydliad yn really ofyn hynna, fel da ni'n gallu gweld yn amlwg efo Victor Hara, neu yn Sbaen, mae yna rappers Catalonian wedi cael ei rhoi yn y carchar yn ddiweddar. Mae'r pwer yn just anhygoel os ti'n rhedeg efo fo. Mae hynna'n dangos hefyd yn sut mae y Tories heb really supportio fatha yr events industry a pethau efo Covid, efo gymaint o bobl freelance, dyn nhw heb di really roed packages go iawn iddyn nhw gallu cario ymlaen efo'r careers yma, ac mae yna 60,000 o bobl yn Wembley, ond di gigs dal ddim yn digwydd. Mae hynna'n chydig bach yn rhyfedd, a dwi'n meddwl mae hynna'n dod lawr i faint o pwer sydd mewn celf a cerddoriaeth, ac dwi'n meddwl fod canu yn Gymraeg dal yn brotest yn ei hun, i fod yn onest, ac ar yr un pryd, dwi'n really falch oedd gennym ni hefyd y byd tanddaearol i ddangos ni fod hefyd mae'n iawn fatha prodio y sefydliad Cymraeg hefyd, achos oedd lot o'r pethau protest a radical wedi creu rhyw fath o sefydliad newydd, a wedyn ni cael bands fel Anrhefn, datblygu, flaps, tystion, yn hefyd cwffio yn erbyn hynna hefyd. Dwi'n teimlo really lwcus fod gennym ni lot o scenes gwahanol Cymraeg mewn ffordd. Gwenan, mae rhaid i sôn yn barod am y chwildro, rhaid i wedi tynnu i lawr. Oedd hwnna'n un o'r caneuon oedd yn y llyfr gyda ti. Y cyfnod yna, protest yn erbyn, wel, dros yr iaith Gymraeg, oedd nifer o'r protestiadau, ynddo fe? I ti'n gweld efo rhywbeth ehangach? Wel, dwi'n cytuno fo beth Efan dweud, dwi'n meddwl adeg hynny, yn wedi yn y 60au, dim bod fi o gwmpas adeg hynny, siwr Dafydd yn gallu sôn llawer mwy am hynny, ond o beth dwi wedi ddeall gan y merched, mi oedd canu yn Gymraeg a'r canu a perfformio'r math newydd yma o gerddoriaeth estron a diarth, mae'n siŵr oedden nhw'n glywed i ddechrau America a Lloegr dros tonfeddi radio, yn brotest yn ddau hun yn doedd y syniad yma o wneud bob dim yn Gymraeg, popeth yn Gymraeg, felly. Ac oedden nhw isio ymuno yn y canu newydd yma, a dwi'n meddwl bod hynny wedi bod yn fodd mae'n debyg i achub yr iaith yn y pen draw yn y cyfnod yna, achos os nad oedd y bobl ifanc yn gwneud i pethau hunan yn ei iaith eu hunan, yna sydd wedi canu anna ni mae'n debyg. Ond
Ia, mynd yn ôl hefyd, be dwi'n weld yn ddiddorol ydy'r holl fath gwahanol o ganeuon, fel oedd Gareth yn sôn amdanyn nhw, mae gennych chi'r caneuon sloganau yma sy'n gwahodd pobl i ymuno yn y canu, citsgan bwerus, a wedyn mae gennych chi'r caneuon mwy tawel ma'n does, sydd eto'n llawn ar gyhoeddiad, ond sydd eto yn ganeuon protes, mae rhywun yn meddwl am falet, dych chi'n bod fel colli iaith wrth gwrs, a can fel y dref wen, tecwyn ifan ac yn y blaen, ond mae pŵer nhw yn anhygoel yn dydi, annog pobl i ymuno yn y canu, ond hefyd yn yr ymgyrch neu'r brotest, mae'r gan yna yn ei chynrychioli. Dwi'n teimlo, mae'n siŵr bod caneuon protest yn mynd yn y diwedd fel rhyw fath o ganeuon gwerin, mae'n debyg yn dydi, maen nhw'n teimlo bod nhw'n, dwi'n gwybod, dwi'n teimlo beth bynnag fatha bod nhw'n rhyw ganeuon sy'n perthyn i ni fel pobl mewn ffordd, a da ni yn mynd i feddwl amdanyn nhw fel yn caneuon ni, bod nhw'n ganeuon gwreiddiol fel unrhyw gan bop arall, felly, achos oherwydd be maen nhw'n ei gynrychioli, mae'n debyg. A difyr hefyd ydy'r rhai caneuon sydd wedi cychwyn i taith fel rhywbeth arall, wrth gwrs fel oedd Efa'n deud, ac wedyn wedi troi yn gan brotest. Mae rhywun yn meddwl am gan fel Caledonia gyn Dygu McLean yn yr Alban, oedd yn gan serch, can hiraeth o gariad am yr Alban, ond yn y blynyddoedd dwytha sydd wedi troi yn rhyw fath o symbol o'r brotest ar ymgyrch dros ryddid i'r Alban. Felly, yndi, mae'n faes eang iawn yn dydi? Mae'n amlwg bod y pwnc yn eang iawn. Ni wedi sôn am rhai caneuon sydd yn caneuon protest amlwg a rhai sydd falle llai amlwg. Be sy'n dechrau wneud rhywbeth o'r rhestr o ganeuon, oedd ambell gan o'n i'n meddwl am, mae air symudiad Cymru am ddiwyrnod, falle ddim yn swnio fel can protest, beth ni'n meddwl mae can protest yn swnio fel, ond eto gallech chi weid bod na neges eitha cryf yn fyna. Yr un peth gyda Rhys pan ddaeth allan o'r gan I Love EU, oedd neges pwerus iawn ac amserol iawn yma, ac maen nhw gyd yn ganeuon falle sydd o'i amser ac o'i cyfnod, a falle ddim yn ffitio mewn i unrhyw sain pendant bod yn beth eitha eang. Felly byddwn ni'n hoffi gofyn i bob un ohonoch chi yn eich tro i sôn falle am un can protest yn arbennig fel esiampl neu fel rhywbeth can i chi meddwl sydd yn bwysig i chi. Na ddechrau gyda ti, Efa, i ti wedi sgwennu caneuon enghraifft yn cefnogi'r NHS a nifer o bynciau eraill. Hoffet ti sôn am un can protest sy'n bwysig i ti? Ie, nes i meddwl am hwn yn hir achos yn amlwg mae yna lot o cerddoriaeth protest gwahanol yn cychwyn o pobl gwerin i fatha punk yn y 70au, rap yn y 80au ac y music electronic yn mwy diweddar. Ac oedd rhaid i fi fynd efo gut feeling fi o punk ac hefyd efo'r syniad fod ni mor lwcus wan yng Nghymru diolch i'r cerddorion yn y 60au bod gyda ni sîn mor eang fod ni'n gallu hyd yn oed challengeo yn gilydd o fewn fo hefyd. So nes i ddewis y can y ffug, Cariad Dosbarth Canol Cymru, sydd yn trio prodio yr sefydliad Cymraeg. Ac maen nhw'n deud, mae'r canwr sydd yn mixed race yn basically gofyn i pobl Cymraeg i stopio obsesio am union yr un hen bethau. A maen nhw'n deud, please, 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 anghofiwch Tryweryn. Ac yn amlwg, da ni gyd yn gwybod oedd be nath digwydd yn Tryweryn yn hollol afiach ac unforgivable, ac dwi'n meddwl nath y ffug wedyn wneud yn nod i hyn trwy enwi'r EP yn Cofiwch Tryweryn. Ond, ti'n gwybod, da ni'n gallu cofio'r Tryweryn, ond ar yr un pryd sôn, fel mae nifer o bobl wedi dweud, sôn am be di'r dyfodol, yn lle bob tro edrych yn ôl, be da ni'n mynd i adeiladu rwan yn y Cymru newydd. Os da ni'n cael annibyniaeth, sut da ni'n mynd i wneud o'n well na'r Cymru da ni'n byw yn rwan. Fatha, dwi eisiau byw mewn Cymru gwell. Dwi'n yn coelio yn y peth indie first os di pethau ddim yn mynd i fod yn well i pobl, ti'n gwybod, yr holl pobl gwahanol sy'n byw yn Cymru rwan. So ie, dwi'n rili licio'r can a jyst achos mae o'n egniol ac mae o'n edrych i'r dyfodol ac mae o'n prodio ac herio ac ie, just, ie, prodio'r sefydliad o fewn Cymru. Diolch. Gareth Potter, beth i ti wedi dewis?
Wel, yn gyntaf, fe ddewises i Ffridd Nelson Mandela, ond dwi wedi sôn amdani hynna'n barod. Hefyd, dwi'n obsessed gyda colli iaith a Heather Jones, ond dwi hefyd yn meddwl, un o ganeuon Dafydd Iwan, nath rili cael effaith arna pan o'n i'n ifanc, oedd mae'n wlad i mi ac mae'n wlad i dithe o Gopor Wyddfa i lawr i'r treith. Nawr dwi'n gwybod addasiad yw hwn o un o ganeuon gwych Woody Guthrie o America, y sosialydd a canwr gwerin o America. A i fi, yn fersiwn Dafydd, mae e'n deud wrtha i mod i o gartre di-Gymraeg neu ddwyrain Cymru yn y 70au yn gallu fod yn rhan o Gymru. Tymod, oedd mudiad adfer yn masif, tymod, ac oedd e bron, tymod, nath rhywun deitha fi yn siop, bod fi'n siarad Cymraeg yn y siop, but you're not proper Welsh, are you? A dwi'n gwybod taw jocan oedd hi, ond gath hwnna effaith arna, ond gath can Dafydd, mae'n wlad i mi ac mae'n wlad i tithe, oedd yn fwy inclusive, a dwi gyda Efa fyna yn dweud, os ydy Cymru rhydd ddim yn inclusive i bawb, does dim pwynt iddo fe, tymod, dim hil ydy'r Cymru, ond casgliad o bobl sydd weithiau yn anghytuno, fel un ni'n gweld lot yn gwaith David datblygu. Canu Gymru yn briliant, cymryd y mic mas o'r dosbarth canol Cymraeg, ond ar ddiwedd y dydd, dyn ni yn hwn hefo'n gilydd yn ein darn ni o dir. Os oeddech chi wedi dod draw i fewn i dociau Caerdydd can mlynedd yn ôl o teulu chi, neu os ydych chi yn perthyn i Llywelyn Fawr mewn rhyw ffordd. I ni gyd yma reit nawr, ac yma o hyd, wrth gwrs. Dafydd Iwan, fi wedi bod yn edrych ar eich llyfr newydd chi atgofion drwy ganeuon. A mae Woody Guthrie un o'r pobl chi'n sôn amdano yn fanna, fel gyda'r gan mae'n wlad i ni. A bron iawn, gath y gan yna ddim yn recordio felly, oedd hi'n gan ychwanegol i'w rhoi ar y record, fi'n iawn? Oedd y broses recordio mor sydyn dyddiau hynny, wnaethon ni rilio'r bedair gan gyntaf ar gyfer un EP, a dyma Joe Jones yn dweud, os pedair arall chi. Ac ffindon ni dair yn rhaid sydyn, ac eithon ni ymbalfalu wedyn, a chwarae teg, mae'n fi gydnabod fan hyn, dwi'n meddwl bod y git gan wedi cael ei chyfansoddi gan Edward neu rhywun arall o Lan Uwchlyn, achos o'n nhw'n canu ddi o mlaen i, ond fethon ni ffindio'r penillion, felly sgwennes i'r penillion yn y fan ar lle, ond mae dda bod Gareth wedi cyfeirio ati, achos dyna'n union yr pwynt o'n i'n trio wneud, achos dyna pam dwi ddim yn licio sôn gormod am y de a gogledd a Cymru Cymraeg a di-Gymraeg. Mae rhaid i ni weld Cymru yn un, a fel sydd wedi cael ei ddweud, mae rhaid i ni weld Cymru nid fel rhyw ffosil o Steddfod a cynganedd, mae rhaid i ni weld Cymru cynhwysol ac arfer fo'r syniad bod hi'n bosib bod yn Gymro heb fynd i'r Steddfod. Hynny yw, mae yna sawl math o Gymreigdod, ond mae'n bwysig bod ni'n cadw unoliaeth Cymru mor gynhwysol a chynhwysfawr a sy'n bosib. A mae yna gymaint o bethau diddorol wedi cael ei dweud, enghraifft, o'n i'n hoff iawn o stwff Dave datblygu, ac chymod, oedd o'n dychanu bobl fel fi, yn aml iawn yn rhoi dosbarth canol, oedd yn mawrygu'r urdd ac yn mynd i Llydaw, beth yn mynd i Ffrainc, yn mynd i Gwlad y Basg, beth yn mynd i Sbaen, ac yn yw, mae hwnna'n gan ddeifio, ynddo, ac o'n brifo weithiau, ti'n modd, ydyn ni'n rhy gil yn diffiniad o Gymru. Ond o'n i mor falch, nes i roed gyfarfod y Dave yn gweud y gwir, ond ar oedd o farw, mae'n amlwg bod yna lawer iawn o bobl yn ei fawrygiau. Ac o'n i mor falch o gael un llythyr gyda fe. O'n i wedi cymryd rhan mewn trafodaeth Saesneg ar Radio 4 yn sôn am y frenhiniaeth a sôn am Gymru a sôn am annibyniaeth ac yn y blaen. Ac oedd e wedi mwynhau'r sgwrs gymaint. Ysgrifennodd y llythyr yma ata i, a dwi'n mor falch. Rydw i'n fwy o ffan o'ch gwaith na fyddai pobl yn meddwl. A dyna di'r pwynt ynde.
mae rôl gan ganeuon yn rhoi pin mewn swigen ac yn tynnu ei lawr mwyn codi draw math o beth ynde. Ac rhaid ni fod yn barod, i gael yn dychanu, rhaid ni fod yn barod i gael yn feirniadu, ond yn y pen draw mae rhaid ni gydnabod y beth sy'n dal ni efo'n gilydd. Yr un arall gan datblygu sy'n dod i'r meddwl yw dim iaith dim eiddo, ond fe'n ysgrifennu hwnna sy'n dal i fod yn amserol ar hyn o bryd. Wel, yn hollol, mi oedd Dave y math o feddwl oedd yn gallu mynd dan groen a gweld yn bell. A'r ffaith amdani yw, sôn yn gynharach yn dod am y caneuon protest cynnar, wrth gwrs maen nhw'n swnio fel hwyan gerddi bron o ran i harddill, maen nhw'n neis, maen nhw'n harmoni yn y blaen, rhaid i tynnu lawr o fe bron, fel can fyddwch chi'n canu yn Ysgol Sul. Ond, wedyn, wrth gwrs, mae gyda chi'r don lle oedd y testyn yn chwyldroadol a'r music, wrth gwrs, yn chwalu'r hen steil. Felly, yn benna yn cyfnod punk, mi oedd y dill o ganu i hun yn cicio yn erbyn y tresu. Ond rôl mor bwysig gan ganeuon, fel sydd wedi cael ei gyfeirio ato fo, i hyfforddi pobl, i ddod â pobl yn ymwybodol o beth sy'n digwydd yn Africa, beth sy'n digwydd yn Ngogledd America, beth sy'n digwydd yn Vietnam, wrth gwrs, yn y cyfnod cynnar, a beth sy'n digwydd yn Yemen a pob man arall y dyddiau yma, beth sy'n digwydd yn Palestina. Mae rôl gan ganeuon i ddweud wrthon ni beth sy'n digwydd, ac i ddod â ymwybyddiaeth ryngwladol i mewn i'n diwylliant ni. Ac wrth gwrs, mae rôl gan ganeuon, faint o bobl sydd wedi clywed am y Mabinogi a Tir na Nog ac ati drwy ganeuon. Hynny yw, mae rôl ganeuon i addysgu yn ffantastig. A dwi'n gobeithio bydd y cwricwlwm newydd yn gwneud defnydd helaeth o ganeuon pop, achos maen nhw'n sôn am bob math o bethau, cenedlaethol a rhyngwladol, ond mae o'n gyfrwng mor wych i gael neges drosodd. Oes na un can sy'n sefyll allan i chi, Dafydd, o ran, falle nid canu protest, ond can wleidyddol? Wel, na, mae fath o gofyn pa un yw'n hoff blentyn yna. Cael trafferth i cofio nhw dwi. Ond y gan gyntaf sgwennes i geiriau a galaw iddi oedd wrth i golwg yng Nghymru. A be mae hwnna'n trio wneud yw egluro pam mae bod yn Gymro'n bwysig i fi, sef hanes, darnau o hanes na sydd yn cefnogi'n Cymreictod ni, dwi'n yn hanesydd, a'r ail bennill yr iaith Gymraeg, a'r trydydd pennill Tryweryn, a'r pedwerydd pennill, wel, mae lan i ni, i wneud siŵr bod hyn yn para. Ond yr un dwedodd i Efa am Cofiwch Tryweryn, pan glywes i y gan Anghofiwch Tryweryn gyntaf, o'n i'n falch, achos o'n i'n gweld y pwynt, mae posib byw gormod yn y gorffennol. Mae posib eiconeiddio rhywbeth fel Tryweryn, fel bod yn colli ystyr. Beth sy'n bwysig wrth gofio Tryweryn yw bod ni yn sicrhau bod gynnon ni drefn bydd yn rhwystro fe rhag digwydd eto. A bod gynnon ni drefn sydd yn datblygu adnoddau Cymru lles y wlad a phobl Cymru. Felly, dwi'n gweld pwynt anghofiwch Tryweryn, ond beth sy'n bwysig ydy cofiwch Tryweryn mwyn symud ymlaen i beth y gwell fel o'n i'n deud ar y dechrau. Rhys, gai symud mlaen ato ti, os ti'n goffod dewis un can protest, beth bydde honno? Mae'r sgwrs yma'n ddifyr, achos sa'n ni'n anghofio protest music a deud rebel music, mae gennym ni rhywbeth i ddeud, felly dedwch o. Mae hwnna'n holl bwysig yn y cyd-destun Cymraeg, bod y cyfle yna i fynegu. Y peth sy'n mhoeni fwyaf efo Cymru ac y cysyniad annibyniaeth ydy bod nhw'n cau y drafodaeth i lawr,
bod ni'n colli'n rhyddid i fynegu. A hwnna di'r perygl mwyaf dwi weld o fewn y mudiad cenedlaethol. Mae yna bobl wneud gau y sgwrs na lawr. A mae yna linell gen Crass, band yn archaidd punk sy'n dweud, freedom isn't freedom when your back's against the wall. Ac yn sicr i mi, mae hwnna rhywbeth sydd wedi yngyrru erioed efo Cymru, mae rhaid cael ffug neu tŷ gwydr neu be bynnag, rhaid chi gael eich rebels Cymraeg. Achos dydy'r drafodaeth ddim yn symud ymlaen heb y rebels. A mae yna ddwy gan, so ni dweud ar ein newid y mywyd mae gwraeth cefn gwlad yn Sir Drefaldwyn. Y cynta oedd Steel Pulse, Ku Klux Klan. Heb os. Achos doedd gyda ni'n llawer o brofiad yn ysgol uwchradd Llanfair Cyreinion o wahanol ddiwylliannau. A'r llall y Tom Robinson, Glad to be Gay. A mae yna ddwy gan lle, wrth gwrs mae gennym ni ffrindiau hoiw yn yr ysgol, wrth gwrs. Ond ar y cyfan oedd yn cefndir ni mor gefn wlad, mor ddiniwed, oedd o gymaint addysg. A mae'r ddwy gan yna dal efo mi heddiw, fwy na Sex Pistols, ac o bosib, y wahanol yde, fwy na datblygu neu fwy na Dafydd, achos bod nhw wedi agor rhywbeth o'n i ddim yn gyfarwydd efo fo. Oedd peintio'r byd yn wyrdd, oedden ni'n deall hwnnw, wrth gwrs bod ni. Mi oedden ni'n deall hynny. Ond oedd y ddwy gan yna yn agor drws arall, a mewn ffordd, da ni'n dod yn ôl i'r pwynt yma, mae rhaid i ni gael hyn hefyd, fel oedd Efan sôn rwan, yn y Gymraeg, bod yna groeso i be bynnag da chi'n be bynnag eich rhywioldeb neu'n eich gwisg chi'ch lliw chi, pethau bach dibwys go iawn. Mae rhaid i bawb gael y rhyddid yna. A dwi'n credu bod hwnna'n gyrru rwy'n fwy na dyn ni sylweddoli yna. Dwi'n dal, na lefel y llais sydd wedi fyny rwan, jyst yn meddwl am y peth. Bang! A hwnna di'r peth i mi, di annibyniaeth ddim werth os, da ni ddim yn cael annibyniaeth barn. Da ni jyst roi... Mae yna lain gynanweledig yn does, sy'n reit dda. Kerry Cunnington yn arall sydd yn gallu procio. Mae o'n sôn am Gymru mewn trons Tories neu rhywbeth maen nhw wisgo. Be bynnag di doethineb Kerry C. Mae gynnwch chi bobl, da ni wedi cael y sgwrs yma mewn vans a mewn pubs am y Tories Cymraeg, a maen nhw fewn mudiad fysa ni gyd yn gefnogi mewn un ystyr. Felly sticio, sori, neu sticio fe rebel music, dwi'n credu fe rhaid i wneud. Gwenan, pa gan bydde ti'n dewis o ran canu Phrotest, neu ni'n galw fe'n rebel music, neu canu gwleidyddol? Mae yna gymaint ohonyn nhw'n does, a fel Dafydd dweud, mae'n anodd iawn dewis. Ond dwi wedi mynd am gan syml, achos dwi'n meddwl syml am byd ydy'r neges a'r perfformiad. Dwi'n meddwl mae'n gallu bod yn fwy effeithiol yn y pen draw. A dwi wrth y modd efo canu y diliau. Ac can maen nhw'n ei chanu ydy Gall Dwy Law, sef cyfieithiad wrth gwrs can gan y geiriau gen Alex Comfort a'r gerddoriaeth gen Pete Seeger, ond geiriau Meredydd Evans, a mae jyst yn gan arbennig, dwi'n meddwl, can dawel mewn ffordd, rhyw fath o ddisyddiad dros hawliau cynhenid bywyd dros anghyfiawnder. Ond mae yna rhywbeth byd eang amdani'n does. Mae'r neges yn byd eang, mae'r gan wedi teithio, mae wedi cael ei chyfieithu sawl iaith. Ac oedd y diliau wedi clywed grŵp o women folk yn America yn canu hon. Oedd yn ddyn tu hunan wrth gwrs yn grŵp oedd yn torri tir newydd ac yn sefyll dros hawliau merched yn arbennig, ond yn canu am bob math o anghyfiawnder yng nghanol yr sîn werin yn America yn y 60au wrth gwrs. A mae yna rhywbeth i mi am ganu swynol hollol syml ond hynod effeithiol y diliau sydd yn rhywbeth pwerus dros ben, nid yn unig yn brotest yn erbyn anghyfiawnder, dychwyd, gall dwy law fydd chwalu muriau i'r gell honna di'n de, ond mae yna ryw obaith yn fi hefyd, a fel o Dafydd yn dweud, dim jyst can brotest, mae angen rhyw fath o ateb i hynny a meddwl am rhywbeth gwell sydd wedi newid y sefyllfa. A dwi'n meddwl bod hon yn gan arbennig, a mae'r gitsgan yn dydy, ond pan dri yr un yn gannoedd ac yn filiwn, cawn weld y dydd yn dod, a mae'n hollol syml, ond mae'n wych, dwi'n meddwl. Hwna'n adreisio ar ysgotau un dydd rhyw ddydd.
Sorry? Mae'n adleisio Gareth Potter un dydd rhyw ddydd. Ie, wel, nes i ripio off can Americanaidd ar gyfer y git gan yna. Oedden ni wrth y modd gyda'r chwildro cerddoriaeth haws, ac mi o'na gan gen Stacey Rogers ar enw Someday. Oedden ni eisiau expresio y teimlad yna, mae hwnna'n gweithio i ni'n Cymru. Ond mae rhaid i ni fod yn bositif, mae rhaid i ni edrych am ddyfodol gwell, a mae'r rhyddid personol a rhyddid fel cenedl, yn rhywbeth sydd yn bwysig iawn i mi ar ffordd dwi'n meddwl. Efa, ti'n mynd o mewn yna? Ie, o'n i jyst eisiau dweud mae'r peth am can syml yn rili pwysig, dwi'n meddwl, achos mae'r llyfr yma'n ddiddorol, mae o amdan pŵer cerddoriaeth, mae o'n Saesneg, gan Dave Randall, ac yn y llyfr mae o'n sôn am sut pan oedd y CIA yn edrych fewn i cerddoriaeth, oedden nhw actually really eisiau pobl fod fewn i fel abstract experimental jazz, achos oedd o mor fel out there, ac mor individualistic, ac mor rhyfedd, ac mor complicated. Hwna oedd y music oedden nhw'n meddwl fysa'n pacifio pobl mwyaf, a felly dwi'n meddwl mae yna lot o pŵer mewn just person efo gitar neu set-up syml sydd wedi teimlo rhyw fath o angerdd, fatha, os ti'n gallu edrych ar gitar acoustic neu eich decks neu laptop rwan, mae pobl ifanc yn gallu gwneud cerddoriaeth just efo laptop, dyn nhw'n angen mwy na hynna ag microphone bach, ond ti'n hyd yn oed gallu recordio hwnna ar dy laptop, ag mae'r peth syml na, y peth dosbarth gweithiol, just stick it to the man yn really pwysig, ac mae'r negas, diolch yn gorau bod yn complicated o gwbl. Ga i ddod i mewn, fan hyn. A lot o bethau difyr a phwysig iawn yn cael ei dweud, a dwi'n cytuno'n llwyr efo'r neges syml yna. Ond rhaid ni beidio gor-ramanti, achos dyn ni'n byw yn y byd real, a mae politics yn gêm fudur, ac wrth gwrs mae pŵer yn nwylo rhai pobl. Pam dri y ddau yn gannoedd ac yn filiwn, cael weld y dydd yn dod, dyna dyn ni gyd yn gredu, dyna dyn ni gyd yn gobeithio. Ond fe welson ni filiynau, do? Fe welson ni filiynau allan yn erbyn Brexit, fe welson ni filiynau allan yn erbyn rhyfel Iraq, fe welson ni, a mi welwn ni eto, yn anffodus, dydy bobl fel Boris Johnson a Rhys Mwyn a'r rhain ddim yn poeni am y miliynau. Maen nhw'n poeni am y pŵer a cadw'r pŵer. Ond, wrth gwrs, mae rhaid ni ddal ati, ond mae rhaid beiddi'n dwylo mewn gwleidyddiaeth hefyd. Mae yna boster ar waelod yr hewl yma, wedi ymddangos yn ddiweddar, Freedom, ac mae wedi ymddangos yn Gymraeg rwan, rhyddid nid gorfodaeth. A pwy sy'n tu ôl i'r posteri yma, di bobl sy'n credu dylen ni fod yn rhydd i wrthod y vaccin. Ac a ddylen ni fod yn rhydd, mae'n debyg i ddal y Covid. Rwan, dwi'n gwrthwynebu hynna, a pan byddwn ni'n sôn am rhaid ni fod yn holl gynhwysol, dwi yn gwrthwynebu'r bobl sydd yn ymgyrchu yn erbyn y vaccin ac yn dweud y dyle ni adael o'i fod. Felly, mae'r cwestiwn yma i ba radda y mae rhyddid yn golygu caniatau pob barn. Dwi'n gwybod yna dwi'n credu, ond weithiau mae yna rhywbeth yn codi a ydych chi'n dweud, wel, allai ddim derbyn hynna. Ond os o'n am y mudiad annibyniaeth, tu hwnt i'r pleidiau yng Nghymru, mae eisiau bod yn ofalus iawn bod hwnna ddim yn mynd yn rhy bleidiol. Ac mae'n edrych yn debyg bod yna bobl gyda agenda gwleidyddol go gul yn ceisio cymryd y mudiad na drosodd. Cadw hwnna fel dyhead cenedlaethol am annibyniaeth, a mae fyny i'r pleidiau wedyn i frwydro dros yr hawliau ehangach o fewn hynna. Ond dwi'n crwydro rwan i fyd gwleidyddol. Os ydyn nôl at canu Phrotest, Dafydd, beth o'n i wedi meddwl gofyn i chi oedd, odi'r caneuon Phrotest yma yn unigryw i Gymru, neu os yna rhywbeth cynhenid Cymreig amdanyn nhw, neu os rhywbeth yn wahanol i ganu trwy'r Gymraeg i'r caneuon ar draws y byd? Na, wel, mae o'n digwydd ym mhob oes ac ym mhob gwlad. Mae o'n mynd mewn cylchoedd i wedi gallu weld, mae yna gyfnodau, a dwi'n teimlo
bod yna gyfnod yn dechrau o'r newydd rwan yng Nghymru, lle gwelwn ni fwy o ganeuon o'r math yma, mwy o ganeuon rebel, hynny yw yn rebelio yn erbyn y drefn sydd ohoni, neu yn mynegu'r deheuad am y dyfodol. Mae'n bwysig yn bod ni yn gweld yn caneuon gwleidyddol ni fel rhan o fudiad byd eang. Cofio cael sgwrs, oeddech chi'n sôn am cysylltiad Pete Seeger gyda Gall Dwy Law, ges i sgwrs drwy gyfrwng y BBX gyda Pete Seeger rai blynyddoedd yn ôl. A mae'n rhaid farch mawr i Pete Seeger, achos oedd yn defnyddio caneuon fel ffordd i gael pobl i ymuno yn yr ymgyrch dros hawliau pobl ddion yn Gogledd America. Ac o'n i'n edmygydd mawr ohono fo. Ond oedd o chydig bach yn ddrwg dybus o'n safle i fel cenedlaetholwr. Ac oedd o'n pwysleisio yr angen i fod yn ryngwladol. Mae hwnna'n hen ddadl wrth gwrs, ond mae'n bwysig. A'r slogan neu'r ymadrodd dwi'n meddwl sydd yn dal i fod yn wir, ac os rhywbeth yn bwysica heddiw nag erioed, ydy cael golwg byd eang ond gweithredu'n lleol. Fedrwch chi wneud dim byd arall. Y ffordd i ymladd dros gyfiawnder mhob man ydy ymladd dros gyfiawnder yn eich milltir sgwâr eich hun. Felly, meddwl yn fyd eang ond gweithredu'n lleol. Mae hwnna mor bwysig, ond drwy ganeuon mi fedrwn ni ddod yn ymwybodol o'r hyn sy'n digwydd mewn gwledydd eraill, ynddo. A'r ffaith bod caneuon yn cael ei sgwennu ar un adeg am Mandela er enghraifft, yn Gymraeg, yn ogystal â phob iaith arall bron. Yn wych o beth, mae'n clymu ni gyda'n gilydd. A Victor Chara, oedd Victor Chara'n sôn am y gadwyn yma sy'n clymu y dynoliaeth gyda'i gilydd. A dwi'n teimlo bod rhai o ganeuon Victor Chara yn dweud yr union un beth am rhai o ddarnau barddoniaeth Waldo Williams er enghraifft. A dwi'n meddwl bod y cwlwm rhyngwladol yma yn rhyfeddol o bwysig. Fe ofyn i ti Gwenan o ran merched y chwyldro, oedd rhan fwyaf caneuon yn ganeuon serch neu oedd na dipyn o ganu Phrotest neu canu gwleidyddol yng nghanol rheina? Wel, mi oedd rhan fwyaf yn nhw'n ganeuon serch, ond fel da ni wedi sôn yn barod, dwi'n meddwl, y canu yma yn Gymraeg oedd eu protest nhw. Dwi wedi siarad efo sawl un ohonyn nhw ac nwedig ar ddechrau'r 60au. Oedd na duedd wrth gwrs yn dod i gyfieithu llawer iawn o ganeuon oedden nhw'n glywed ar y radio ac yn y blaen. Ond oedd hwnna, oedd e gyd yn rhan, dwi'n meddwl, o'r ymdeimlad ma o ddechrau meddwl am hunaniaeth Gymreig a sut oedden nhw eisiau roid i stamp ar fywyd Cymru mewn ffordd. Ac wrth siarad efo rei fel Merched y Diliau a sawl un arall ar hyd a lled Cymru, yr awydd oedd wedyn, oedden nhw eisiau cyfansoddi a creu geiriau hynna, a creu cerddoriaeth wreiddiol yn Gymraeg, ac oedd hynny yn rhyw fath o ddatganiad o'i Cymreigdod nhw, ac felly yn anuniongyrchol, mae'n debyg bod eu canu nhw yn rhan o ryw brotest a ryw symudiad newydd i greu hunaniaeth Gymreig, ond oedd llawer iawn o'r canu yn ganu serch, ond oedd na lawer iawn hefyd o ganeuon am Gymru. Dach chi'n bod, ac oedd hyn mewn cyfnod lle oedd hi'n anodd iawn i ferched. Dach chi'n bod, oedd ddim yn hawdd i ferched i fod ar y blaen. Oedd na ragfarn yn aml yn erbyn merched mewn byd cyhoeddus, mewn byd gwaith ac yn y blaen. Ac felly wrth i'r 60au, dach chi'n bod, erbyn y 70au ac yn y blaen, oedd merched yn cael mwy o hyder, ac felly yn dod chydig bach yn fwy ar amlwg, ond doedd ddim yn hawdd, dwi'n meddwl, i ferched i fod ar y blaen efo ryw brotest amlwg. Ond dwi'n meddwl na dyna oedd eu hawyd nhw i fynegu i Cymreigdod ac wrth i fudiad Cymdeithas yr Iaith ac yn y blaen ddod yn fwy amlwg. Oedd llawer iawn o'r perfformio wrth gwrs yn digwydd mewn nosweithio oedd i godi arian at y blaid neu at Gymdeithas yr Iaith ac yn y blaen. Felly oedd y protestio ar mudiad yr iaith yn gefnlen i'r cyfan, dwi'n meddwl. Ond wedi deud hynny, wrth gwrs, mae'n bosib pigo sawl can allan yn gynnar iawn yn y 60au oedd grŵp y Palydrau, wrth gwrs, yn grŵp amlwg. Oedd gennych chi ddwy, Glenys a Gwenan, oedd efo can boblogaidd iawn ar y pryd, ond o bai fy Nghymru'n rhydd oedd yn
gan wreiddiol wedi chyfansoddi gan Glenys. Ac yna, wrth gwrs, da chi'n dŵad at ddiwedd y 60au, dechrau 70au, at rai fel oedd Gareth yn dweud, y chwildro, rhaid i wedi tynnu lawr. Yn nhw hefyd, gan Siwsi, wrth gwrs, oedd yn gan wleidyddol ddim yn amlwg iawn pan ydych chi'n gwrando ni am y tro cyntaf, merch fach o'r wlad, oedd Siwsi, ond can wleidyddol ydy hi'n de. Wedyn, wrth gwrs, da ni'n symud yn dydan at Heather Jones ac yn y blaen efo'r glasur colli iaith. Sidan hefyd efo ambell gan wleidyddol, ond dwi'n meddwl wrth feddwl yn ôl am y caneuon gwleidyddol sydd yn sefyll allan yn fy meddwl i, merched sydd wedi perfformio nhw, Heather colli iaith, hefyd y gan o Gymru wrth gwrs, wedi chyfansoddi gan Rhys Jones a Leslie Harris, ond Jane Evans a diliau dyfrdwy ganodd honno i ddechrau, ac mae gan hynod o bwerus, ac wedyn mae Eleri Llwyd wrth gwrs wedi bod yn ei pherfformio hi, ac oes, mae gan y merched rôl yn y canu protest, ac weithiau ella bod o ddim mor amlwg â hynny, ond yn bendant mae cyfraniad nhw i'r canu ac i'r symudiad yma o hunaniaeth Gymreig a phobl ifanc yn rhoi stamp ar ganu cyfoes Cymru yn rhywbeth amlwg iawn. Yna i symud mlaen i Efa ar y pwynt yna, achos mae Efa yn recordio cerddoriaeth dy hunan, ti'n creu fanzines dy hunan, ti hyd yn oed wedi recordio yn ystod y cyfnod clo. So, beth sy'n dysgogi di i greu cerddoriaeth yma? Wel, fel o'n i dweud ar y cwestiwn ar y cychwyn, dwi'n teimlo fel oedd y angerdd na bob tro yna fi, ac o'n i'n really lwcus pan o'n i'n ysgol Glan y Môr yn Pwyllheli fod nath Geth a Hyw o Kentucky AFC ddod fewn ac just gadael ni chwarae efo guitars ac drums a stuff. Ac oedd hwnna, mae hyn yn kind of linki fewn i sut mae music yn related i gwleidyddiaeth, achos mae lot o'r prosiectau yna wan wedi colli arian achos o'r cuts gan y Llywodraeth Tory. Ac fyswn ni byth di cael y hyder i fynd ar y llwyfan os fyswn heb di bod am prosiect cymunedol yna, really. Ti'n gwybod, fel cael pobl oedd yn chwarae music Cymraeg, dod a just roed yr hyddid iddyn ni, fel sgwennwch can mewn awr, perfformiwch fo iddyn ni, ac wedyn run with it. Ac ar ôl hynna, nes i cychwyn band cyntaf fi yn ysgol, oedden ni'n practisio, oedden ni'n cael row trwy amser, bron o cael fy cic allan o ysgol, achos oedden ni mor swnllid a drwg. Ac oedd wedyn gwrando ar cerddoriaeth punk i fi pan o'n i wedi tyfu fyny ddim efo dim syniad be oedd o. Dwi'n gwybod o'n i fatha 25 mlynedd behind the times, ond i fi oedd yr egri na mor pwysig, fatha oedd o just yn resonatio efo fi. Ac dwi just di rhedeg efo hwnna really, fatha pan nes i ffindio Billy Bragg wedyn sydd yn rhywun oedd yn dod o'r scene punk, ond oedd just yn chwarae ben ei hun ac yn siarad am gwleidyddiaeth. Ac oedd o'n deud, ti'n angen band, just cael gitar chdi, cana am beth sy'n digwydd i chdi yn y byd, ac oedd hwnna'n influence really mawr ar y fi, ac nes i just mynd o fanna, ac wedyn endi fyny fel teithio o gwmpas Ewrop, o chwarae mewn lot o squats ac venues yn cael eu rhedeg gan pobl ifanc, ac dwi'n meddwl bod yn anhygol fod anrhefn di neu hynna cyn oedd yna internet, achos mae lot o pobl, os maen nhw wedi clywed am unrhyw music Cymraeg, maen nhw bod tro fel anrhefn. Mae pobl dal yn cofio yn y llefydd yma fod anrhefn di wneud hynna cyn oedd internet yn peth. Felly, dwi just, ti'n gwybod, i fi mae o'n ffordd i cael llais, ac mae'r pobl dwi wedi cyfarfod trwy wneud o, ac gallu chwarae gigs ac helpu prosiectau sy'n supportio refugees a pethau fel yna, fel dwi'n defnyddio cerddoriaeth fi hefyd i chwarae ar y stryd mewn protest, neu chwarae fatha benefit gig i help pres i projects sydd yn mynd i helpu lot o bobl. Ac eich diolch yn newid y byd, ond mae o'n newid wbath bach mewn bywyd rhywun, ac mae yna'n bwerus yn ei hun, dwi'n meddwl. Na i symud at Rhys Mwyn ar y pwynt yna, Efa'n sôn am y punk, a wyt ti'n meddwl bod gwahanol gerddoriaeth, gwerin, pop, punk yn newid gyda'r hyn mae pobl yn siarad amdano? Y gwahanol wleidyddiaeth y cyfnod neu gwahanol bynciau yn addas ar gwahanol oeddi gwerin yn ffito'n well gyda'r caneuon gladgarol er enghraifft, a punk falle
yn erbyn rhywbeth gwahanol? Y gwestiwn da. Sam rheol nag oes. Mae Bob Dylan neu Joni Mitchell neu pwy bynnag efo gitars acoustic neu Efa rhan mor bwerus a band rock and roll. Mae yna lot yn efo yn dod lawr i angerdd yn does. Os di rwy'n yn edrych ar Nina Simone o bosib yn enghraifft da, da chi'n gwybod y sydd bin bod yna angerdd yna. Wedyn mae'r mynegiant, di'r cyfrwng a'r offerynnau ddim yn holl bwysig, dwi'n meddwl. Nachdi, mae be da chi ddeud, mae yna gynion syml iawn, Bob Marley, No Woman, No Cry, neu rhywbeth felly. Dyn nhw'n swnllyd, ond maen nhw'n bwerus. Ond wedyn, os troi nôl i Tŷ Gwydyr, Rhyw Ddydd, mae hwnna'n anthemic, dyri. Haws, hwnna fysa can, so rwy'n di gofyn mi can Phrotest, so Rhyw Ddydd yn un o'r ein fwy amlwg sy'n ni di ddeud o'r 80au, 90au. Cwestiwn da di pobl yn gwrando ar y geiriau, ta ddyn nhw jyst yn dawnsio rhywbeth felly, ond mae o'na go iawn, dydi, mae o'n treiddio i mewn. Rwy'n unig beth swn i yn ddeud ar y cwestiwn ni ydy, mae cefndir yn effeithio hyn. Gawson ni efo'r anrefn, sôn am y busnes teithio yn Ewrop ac yn y blaen, oedd o ar sîn yn narco-punk, fysa chi'n galw o. Oedd o gyd yn squats, gyd yn pobl oedd yn sgwennu fanzines yn trefnu. Felly oedden ni'n tapio mewn i rhywbeth rhyngwladol, bod ni'n poprad yn dwyrain Gweriniaeth Czech neu'n Donegal, a mi oedd na narco-punks yn Donegal hefyd, oedd o reit ddifyr. Ond oedden ni'n tapio mewn i feddylfryd, hawlianifeiliaid, CND, gwrthiliaeth. Oedden ni'n gwneud hyn yn y Gymraeg. So, i rai o'n nhw, pydden ni'n di Paris, is that Welsh band again, oedd hi. Ond oedd yr agenda reit debyg yn rhyngwladol. A dyna un o'r pethau oedden ni weld fwy o diddorol, dwi'n credu, bod o'n... Os oedden ni'n canu Rhedeg i Paris, sydd yn sôn am dylanwadau rhyngwladol a gweithio'n lleol, union y pwynt da ni wedi drafod heddiw, Rhedeg i Paris yn gan wleidyddol protest hollol Gymraeg. A mae Tryweryn yn cael name check yn ei ffordd bach ei hun, bod ei pentrefi dan ddŵr. Mae o'na. Ond y dylanwad mwyaf, swn i ddeud, ydy lle rwy'n y tapio mewn yn y sector wleidyddol, ac y peth yna narco-punk na ddoi ni. A heddiw, dwi dal i chwerthin, dwi'n dod yn ôl at Groucho Marx, I wouldn't join any club that would have me as a member. Fysa'r anarchwyr, a doedden nhw ddim, sicr yn Lloegr, doedd yr anarchwyr mwyaf right on, oedden nhw dal y troed yn mynd, why do you sing in Welsh? Because we do. There is no why. It is. Wedyn, ti byth yn ennill mewn ffordd o fe hyn. Deud y gwir, mae rwy'n dal yn gyfod dod yn ôl i'r peth, rhaid ti dal fod y rebel mewn rhyw ffordd, achos mae o hyd rwy'n yn mynd i fod o fan hyn, yn mynd, wel, well chi beidio wneud hyn, well chi beidio wneud llall. Dyna di, beth sy'n wych am sgwennu can da, gwch chi ddeud beth ydych chi eisiau ddeud, a beth ydych chi mewn band, chi sy'n ar y llwyfan, ydych chi'n gang, does am neb arall yn gallu, geith pawb yn y byd anghytuno, ond ydych chi'n gallu just mynd yna a deud rhywbeth. Mae sawl un wedi crybwyll hyn yn y sgwrs, a dwi'n meddwl bod yn bwynt hollol sylfaenol dydy. John Paul Sartre, dwi'n meddwl ddedodd bod siarad yr iaith Llydaweg yn weithred wleidyddol. Wel, mae canu yn Gymraeg yn ddoi hun yn weithred o brotest neu weithred o rebelio neu ag yn weithred wleidyddol. Mae'n gosod, a dyna gyd dwi'n credu yn y bôn, yn mynegu. Dyn ni'n rhan o rhywbeth rhyngwladol, ond mae'r ffaith bod ni'n neud o'n Gymraeg yn gwneud o yn arbennig i ni. Ac dwi ddim yn meddwl allwn ni ddianc oddi wrth yr syniad yna. Ac mae y gelyn mawr, dwi'n meddwl, i ganeuon iach sydd yn mynegu pethau o bwys, y gelyn mawr ydy'r masnacheiddio. Falle bod hyn yn beth od i rywun sydd wedi treulio ran fwyaf oes yn rhedeg cwmni recordio yn ddeud, ond
Mae'r holl syniad mae o celebs ariannog ydy cantorion a'r X-Factor, y diwylliant yna, creu celebs dros nos a cysylltu canu gyda'r enwogrwydd a llwyddiant a garian. Yr holl diwylliant yna ydy'r gelyn mawr i gyneuon. Ac mae'n dda gweld hyd yn oed pobl ariannog fel Elton John yn rebelio yn erbyn y diwylliant yna. Hynny yw, mae rhaid ni ddod o nôl i'r person yn creu can, yn canu can ar ei ben ei hun, ar ei phen ei hun, neu gyda band, hynny yw, a mynegu rhywbeth sy'n golygu rhywbeth i chi. Dyna di o'n i hanfod, oedd gen Rhys ddarlith am ganu gwerin, caneuon at iws, yn atgoffa ni bod y caneuon gwerin mewn gwirionedd i bwrpas. Hynny oedd y bachan oedd yn edrych ar ôl yr ychen yn cael can i ganu todd wrth i waith. Oedd y wraig oedd yn golchi'r brethyn yn canu wrth banu'r brethyn. Hynny yw, caneuon at iws, mae yna bwrpas iddyn nhw. Mae nhw'n rhan o fywyd. A dyna'r traddodiad yn un perthyn iddo fo. Amser am falle un cwestiwn arall. Licen ni droi to ti, Gareth. Ni wedi sôn am y gan protest fel rhywbeth sy'n adlewyrchu cymdeithas, rhywbeth gwleidyddol, falle rhywbeth hanesyddol. Oedi'r gan protest yn perthyn i'r adain chwith yn unig? Fel arfer, swn i'n meddwl bod yna slant adain chwith iddo fe, herwydd mae am ddod â phawb at ei gilydd. A mae adain yn dueddol o fod yn fwy individualistic. Ond mae yna enghreifftiau yn ddiweddar, mi oedd Dafydd yn sôn amdan pobl a Covid a'r holl beth yna. Mae Van Morrison wedi recordio llwyth o ganeuon yn protestio yn erbyn i hawliau unigol felly, ti'n modd, na, dim wastad. Pwy yw'r boi na o'r sioe detectives na? Lawrence Fox. Ti'n modd, mae wedi dechrau canu caneuon wel, ridiculous o adain dde. Ti'n modd, mi oedd na rhan subsection o punk oedd yn eitha adain dde hefyd. A ryw fandiau fel screwdriver oedd yn hyll. Ac oedd yn tapio mewn i trio cyffroi rhai o'r dynion fel arfer dosbarth gweithiol i fod yn hiliol. So mae pethau fel yna yn digwydd. Ond ar y cyfan, mae'r caneuon da i gyd, so ni'n deud, yn rhai eitha a dew chwyth. Mae yna, ti'n modd, a mae caneuon fel White Riot's gonna clash, all the power in the hands of the people rich enough to buy it. So dyna'r sentiment sydd nath hitio fi pan o'n i'n ifanc ac yn fan o'r clash a meddwl, mae rhaid i ni frwydro yn erbyn y status quo a newedig yr ruling class fel petai. I ddod ar drafodaeth i ben, mae'n dod i gof rhai o eiriau Hugh Jones yn y gan dŵr, un o'r caneuon protest cynnar iawn, lle mae'n sôn am y difaterwch, a falle pwrpas lot o'r caneuon protest yma yw protestio yn erbyn difaterwch ynglyn â anghyfiawndere. A be mae fe'n gweud yw, mae'r had a hedir heddiw gan dy ddifaterwch di yn siŵr o gael ei fledu gan ein plant i niwed ni. Felly hoffwn ni, diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cyfraniadau diddorol iawn heddi yn mynd â ni ar gwahanol drywydd amrywiol yn sôn am can protest, canu gwleidyddol, y gan rebelio. A diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cyfraniadau. Mae wedi bod yn bleser cael sgwrs gyda chi. Diolch yn fawr iawn. Diolch. Diolch yn fawr. Hwyl fawr. Hwyl.